Hey, waze wasenza mkhulu. Kwakumnandi siphila naye kodwa kweza nenkulu ingxaki ukufa kwakhe. Wayenemoto nemfuyo umkhulu singaswelanga nto. Sasiba sophila kamnandi side sedlule emhlabeni. Kwakho izinto ezazigogisa ekhaya kodwa sasinganakanga nto. Kwakho indlu esayalelwa ngayo sisakhulu okokuba singaze singene kuyo. Ndaqala ukuba nesikoko ngalaa ndlu ndakubona umzila wegazi ophuma emnyango. Walosula ngokukhaleza umkhulu ecingela uba libonwanga. Ukusukela ngaloo mini ndathi ndithi xa ndidlula kuloo ndlu ndibeka amanwele. Akusenani, zange ndifune kubonakalisa loyiko kumkhulu, loo nto ndayodlulisa. Ngaminazana ithile safika kugcwele abantu kusithi umkhulu uchole ngasebuhlanti eswelekile. Sasihambe ngabikwa hlaba kodwa sothuswa kukufa kwakhe. Emzimbeni wakhe wayengenanxeba kodwa wayomile kubonakala okokuba ulikhoboda akasenagazi. Akho bani owayiqaphelayo loo nto ngaphandle kwam. Okubuhlungu kuthe emveni kwenyanga engasekho umkhulu zaqengqeleka iimoto zakhe zedlula neminintsi imiphefumlo nemfuyo yafa kwangaloo nyanga. Yavele yacaca gca kwasekuhlaleni okokuba ukhehle lowo ubethwele. Emveni kokuqengqeleka kweemoto zakhe sasingalala ebusuku kulaa ndlu yayingangenwa, kwakuvakala amazwi aba bantu babewe neemoto zakhe basweleka nelakhe ngenkqu. Kwakusakade singenacebo limbi, sasizama ukucela indawo kodwa kho bani wayesamkela kube sithi sithwele. Kwaba nguqhusa yangulowo nalowo ebaleke elo khaya lalikhulu kunene.